Bonswar. Nou swet zot labienveni ankor enn fwa seswar. Nou ena leplezir pou zwenn par lagras Bondie. E nou panse nou pou pas enn bon moman ansam. Li bon avan ki mo koumanse, ke set emision ki nou pe fer, se enn emision de partaz. E se enn kolaborasion ant lakonpagni I Am Computers, le direkter e notre frère Gilbert Chetty e noumem Liberté Plus. Donk vwala ankor, mersi, mersi pou zot tou ki vini. Si zot pe vinn online, dir nou enn ti koukou, dir hello, nou kapav kone depi kot zot sorti. Donk, kot zot ete, nou kapav konn zot osi. E si son tou korek, fer nou kone. E si ena kiksoz pa bon, fer nou kone. Donk vwala, mersi, mersi, mersi. Nou espere nou pas enn bon moman. E ke le tem azordi, se realignman nou leker. Le tem azordi, se realignman nou leker. E zot rapel ki dan nou servis an angle, dimans, mo ti, par lagras Bondie, mo ti partaz sur alignman, lonksion e lotorite. E seswar, Die pe met dan mo leker pou koz sur realignman de nou leker. Ou kone kan nou pe koz le realignman de nou leker, se enn problem de sosiete. Nou sosiete li malad parski nou leker li malad. E tou bann kiksoz ki pe arive, ki swa krim, tou bann problem de delinkans, divors, lager dan lafami, mari, madam, violans domestik, tousala, se bann problem de ker. Se bann problem de ker. Donk, mo le poz ou enn kestion seswar, e avan ki mo poz sa kestion la, anou priye. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, mo rann twa gras, mo remersi twa, mo beni twa, mo beni ton saint nom, Seigneur. Mo dir mersi, Seigneur, pou ta gras. Mersi, Seigneur, pou lokazion ki to pe donn sakenn de nou, Seigneur, afin ki nou kapav loue twa, glorifie twa, beni ton saint nom. Et Seigneur, ce soir, nou plas cette réunion entre tes mains, Seigneur, car tout commence par toi, li termine par toi, car tu es Alpha et Oméga. Seigneur mon Dieu, ki ce soir, c'est pas un homme ki pou koze, mais c'est toi ki pou koze. Et to parol dir, quand il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. Seigneur, nou swet twa la bienvenue parmi nous, malgré la distance. Nou kone to la e le Saint-Esprit li la, e nou ansam, nou pou aprann avek twa, Seigneur mon Dieu. Ki ton Saint-Esprit pou koz atraver mwa seswar. Se pa mwa ki pou koze, me se ton Saint-Esprit ki pou koze, pou kapav fer nou reflesi e kapav fer nou aprann enn parol, enn parol de vi, enn parol de transformasion seswar, Seigneur Papa. Nou dir mersi dan le nom de Jésus, nou tou dir amen. Donk vwala, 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 seswar ankor, seki finn fek vini, swet zot la bienveni. E bann kestion ki mo ti ena pou poz zot, se bann kestion kot nou tou nou kapav fer nou reflesi, parski mo'nn poz momem sa bann kestion la. Premie kestion se, eski ou leker li an alignman seswar, la, aktielman? Eski ou leker li an alignman seswar? Deziem kestion, eski ou leker an dezord seswar? Eski ou leker li an dezord seswar? Alor, si ou finn reponn sa de kestion la, enn ladan, si ou li pa bon, donk, seki trwaziem, se mo bizin realign mo leker. Mo bizin realign mo leker. Donk, vwala, vwala, kan nou pe tann le mo alignman, realignman, depi dimans zot pe tann mwa koz sa bann mo la, ki imaz ki ou pe gagne kan mo pe koz alignman? Premie kiksoz, antan ki enn sofer, premie kiksoz, se alignman larou loto. Ok. Mo donn zot enn leson, enn ilistrasion pou nou kapav konpran. Mo loto ena enn problem, ena enn problem alignman. Mo kapav dir zot, parski kan mo pe kondir, kan mo larg volan la, ou trouve ki li pe tir dan kote drwat. Lasemenn dernier, mo finn remarke osi ki mo loto so larou, enn larou finn plat. Biensir, mo finn amenn li garaz pou sanz larou la. Donk, ou kone, li pa finn rezoud problem la, sanz enn larou, ok, li rezoud enn problem pou enn ti moman, me li pa finn rezoud problem dalignman. Me pou ki mo loto marse korekteman, mo pa kapav zis sinpleman repar larou la, mo bizin koriz lalignman la. Mo bizin repar parti sa loto la pou fer loto la roul drwat dan so sime, kare kare, kouma nou dir dan kreol. Me ena enn problem la. Nou leker li parey, nou leker li parey. Nou leker osi ena enn problem. Ki problem nou ena? Parski mo finn fini et sanze, mwa. Parski lezour ki mo finn donn mo leker o Segner, Labib dir mwa dan 2 Korintien 5:17, mo finn vinn enn nouvel kreatir et toutes les choses anciennes sont passées. Mo finn fini et enn personn sanze, konpletman nouvo. Mo leker finn et ranplase, right? Mo leker finn et ranplase. Donk, seki ena, kan mo leker finn fini ranplase, mo finn vinn enn nouvel kreatir. Mo leker li pa kapav fasilman dezaligne. Si mo kontinielman, se enn prosesis de transformasion sa, se enn prosesis de sanzman sa, se laparol ki, si mo fi, pandan sa prosesis la, mo leker li kapav dezaligne avek lavolonte Die. Ou kapav poz mwa enn kestion, be kouma mo konn sa? Parski Labib li dir mwa sesi. Dan le liv de Jérémie, chapitre 11, verset 8, li dir nou koumsa : « Mais ils n'ont pas écouté, ils n'ont pas prêté l'oreille, ils ont suivi chacun les penchants de leur mauvais cœur. Alors j'ai accompli sur eux toutes les paroles de cette alliance que je leur avais ordonné d'observer et qu'ils n'ont point observées. » Ankor, dan Jérémie chapitre 17, verset 9, li dir : « Le cœur est tortueux par-dessus tout et il est méchant. Qui peut le connaître ? » Frer e ser, mo leker kapav met mwa dan enn mari problem. Ena de problem avek nou leker. Mo leker ti brize avan ki mo vinn a Zezi Kris. Mo krwar nou tou koumsa. Avan ki mo vinn a Zezi Kris, mo leker ti pe desid seki li anvi fer, par limem. Sak fwa ki mo swiv mo leker, mo'nn gagn mari problem, mari dife mo ete. Alor, mo leker ena, letan mo'nn koumans reflesi lor la, mo'nn koumans medit lor la, ki problem leker la ena? Mo'nn al dekouver ki leker la, li ena trwa karakteristik ki finn montre mwa ki mo pa kapav fer li konfians. Premie kiksoz, mo leker li bet, li idio. Lemond dir nou koumsa, swiv to leker. Seki to leker dir, samem to fer. Le problem, se ki ena, mo pa kapav efas tou seki paret mintnan dan mo leker, swa li korek ou li non. Parski Labib dir mwa dan Proverb sapit 28, verse 26, Labib dir mwa li kler : « Celui qui a confiance dans son propre cœur est un insensé. Mais celui qui marche dans la sagesse sera sauvé. » Dan mo leker, li idio. Deziem kiksoz, deziem karakteristik, li pa fiab. Mo leker pa fiab. Bann santiman, bann emosion, li siperfisiel, inkonstan, li pa fiab ditou. Mo leker sanze selon bann sirkonstans, sitiasion, li sanze. Seki pli for dan nou lemosion aster la, li resanm souvan enn erer eg kelke zane pli tar ki nou pou regrete. Sa filozofi egois la, li a lorizinn de boukou divors dan nou sosiete. Boukou bann dimoun, boukou bann koup finn deside pli tar ki zot pa kapav tenir zot angazman avi parski zot resanti ki zot pa amoure. E pourtan, samem bann koup, zot ti kontan, mari kontan, ki tou, mem bann paran dir, "Sa tifi la pa bon, garson la pa bon, zot pa gagn traka." Me fer gran, gran maryaz, bel, bel devan, ki arive apre? Divors. Al get enn kout divan Lakour Siprem. Get statistik, pa zis dan Moris, dan lemond. Nou sosiete malad, ena enn problem leker. Alor, azordi, mo pa enn kardiolog, Me mo kone ena enn pli gran kardiolog ki kardiolog ki apel Zezi. Se limem ki pou swagn nou leker. Se limem le pli gran medsin de medsin. E laparol de Die se swar, se laparol de vi, laparol ki geri nou, laparol ki koriz nou, laparol ki met nou dan le drwa semin, laparol ki pou realign nou avek le Segner. E ki laparol de Die dir ankor mo leker? Li dir li koronpi. Labib dir ki mo leker, li enn leker koronpi. Mo leker, li enn leker egois e peser. Dan Matie sapit 15, verse 19, laparol de Die, li bien kler. Li dir, car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, les impudicités, les vols, les faux témoignages et les calomnies. Me antan ke kretien, frer, ser, parfwa, mo le retourn dan mo leker brize kouma avan la. Leker, samem lakaz lorgey la, sa. Ou finn deza tann parle de enn personn ki apel Sigmund Freud. Li ti finn sizere ki nou leker, li konpoz de trwa parti. Li konpoz de trwa parti. Sa trwa parti la, se so, pou nimero 1, se id, lego e le super-ego. Kone sa trwa, lid, ego ek super-ego la, se trwa azan distink, parey, e ki li an interaksion dan laparey psisik ki Sigmund Freud dan so finn dekouver. Sa trwa azan la, se bann konstriksion teorik ki dekrir bann aktivite e interaksion de lavi mantal d'une personne. Li sizere osi ki lego, li pasifik, li pasifikater ant le id e le super-ego. Le id kontrol nou pasion, nou dezir primer ki li inkontrolab. Nou super-ego, li pous nou fer bann kiksoz parfe. E kan li pa reisi fer li, nou pou gagn bann santiman de kilpabilite, de fristrasion. Donk, le super-ego, li pini bann move kondwit di id. Lego e le mediater ant sa bann desizion la. Donk, frer e ser, se swar, kifer mo pe dir ou sa, apre bann resers, nou kone ki pandan ki lego li dan lespri, leker li et konsidere kom le siez de tou nou bann emosion dapre Labib. Nou ego, li lavolonte de lespri, kapav et itilize pou diriz nou leker. Bann dimoun fer li de manier diferan. Sertenn personn, zot itiliz zot lorgey pou pa les Bondie rant dan zot lavi. Setadir ki li met enn paramet ant Bondie ek li. Zot amenn enn kalite lavi kouma bann Izraelit an se moman. Zot ena enn leker teti ki interes zis seki zot, zot oule. Dan Zeremi sapit 11, verse 10, laparol de Die li kler dedan. Li dir, ils sont retournés aux iniquités de leurs premiers pères qui ont refusé d'écouter mes paroles. Et ils sont allés après d'autres dieux pour le servir. La maison d'Israël et la maison de Juda ont violé mon alliance que j'avais faite avec leurs pères. Nou leker finn vinn fos, inn fose. Parski nou finn devans Bondie, nou finn retourn o pese dont nou ti pe zwir avan ki nou vinn enn kretien. Nou kapav dir ki nou kretien, me nou pa pe viv kouma enn kretien. Nou finn et batize an dizan ki nou pou swiv Zezi Kris, me answit nou finn elwagne de Zezi Kris. Nou elwagn Bondie depi dan nou lavi, frer, ser. Pou revenir o pese de nou bann zanset, mo esey viv mo bann erer e mo pese di pase. Mo rerant dan lepase. Mo revizit sa, se sa ki Labib pe dir. Mo revizit mo bann viey zabitid e lide ki li ti pe fer mwa ditor. Kifer mo fer sa? Kifer ou bizin fer sa? Parski li boukou pli fasil pou ranplas enn larou ki pou repar alignman mo loto. Me mo pa ankor touzour rezoud mo problem de mo lorgey, mo leker tetu. Alor, ki mo bizin fer a se size? Mo bizin reponn enn bon fason pou diriz mo leker. Mo lorgey, li pe repous Bondie. Mwa, mo finn et angaze pou swiv Bondie e so sime. Die oule, dapre laparol de Die, dan Zeremi sapit 11, verse 1 a 17, zot pou trouv sa. Zeremi sapit 11, verse 1 a 17, zot pou trouv sa. Die oule ki Zeremi rapel a so lepep ki Bondie finn et angaze anver zot, seki li ti komande a nou bann anset, kan li ti fer zot sorti di pei Dezip, de la fournez de fer. Dan Zeremi sapit 11, verse 4, li dir: "Que j'ai prescrite à vos pères le jour où je les ai fait sortir du pays d'Égypte, de la fournaise de fer, en disant : Écoutez ma voix et faites tout ce que je vous ai ordonné. Alors vous serez mon peuple, je serai votre Dieu." Frer, ser, vwala, Bondie oule vinn nou Bondie. Ena trwa fason ki nou kapav fer pou nou kapav diriz nou leker. Premie kiksoz, se mo bizin fer mo leker aprann a obeir Bondie. Dan Zeremi sapit 11, verse 6 a 7, li dir: "L'Éternel me dit : Publie toutes ces paroles dans les villes de Juda et dans les rues de Jérusalem, en disant : Écoutez les paroles de cette alliance et mettez-les en pratique. Quand j'ai averti vos pères depuis le jour où je les ai montés du pays d'Égypte jusqu'à ce jour, je les ai avertis tous les matins en disant : Écoutez ma voix." Jérémie chapitre 11, verset 15, li dir : "Que ferait mon bien-aimé dans ma maison ? Il s'y commet une foule de crimes. La chair sacrée disparaîtra devant toi. Quand tu fais le mal, c'est alors que tu triomphes." Frer, ser, mo bizin fer mo leker aprann a obeir Bondie. Li koz sa dan Zeremi sapit 11, verse 6 a 7. Li kler ladan, me antan ki kretien, li enn fason viv tre, tre malonet. Ou pa kapav itiliz lagras de Die e nou kontigne pese. Si mo leker li tetu, li pe donn mwa bann zannwi, mo bizin reakord mwa dan lapriyer, mo bizin imilie mwa, mo bizin al devan Lesegner, dir: "Segner, mo pa pe kapav, Segner." Kan twa to pa kapav, Die li pou kapav. Tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu. Amen. Larezon pou lakel Die pa oule Zeremi priye pou sa bann dimoun la, se parski li pa oule bann dimoun ki pa dakor ar li fer sanblan, esey priye, kan zot pou konpletman malonet avek Die dan zot lapriyer. Alelouya. Kan vous, li dir, ne priez pas pour ces gens, li dir a Zeremi, pa priye pou sa bann dimoun la. Ne lancez pas un cri ou une prière en leur nom, car je ne serai pas à l'écoute. Li pa pou ekout sa bann dimoun la. Ki nou bizin fer? Mo bizin les Bondie limem tune mo leker. Mo bizin les Bondie limem align mo leker, parski ena enn pwisans dedan. Alelouya. Lesegner, li dir dan so parol, le Seigneur vous a nommé un olivier florissant, magnifique, avec des fruits bien formés. Il a mis le feu et ses branches sont consumées par un grand bruit rugissant. Voilà, voilà, frères et sœurs. Et aussi dans Jérémie 11, chapitre 16, 17, pran not, sa ki pe pran not, mo pou pas lor la, Jérémie chapitre 11, verset 16 à 17, pran not, li dir, olivier verdoyant, remarquable par la beauté de son fruit. Tel est le nom que t'avait donné l'Éternel. Au bruit d'un grand fracas, il l'embrase par le feu et ses rameaux sont brisés. L'Éternel des armées qui t'a planté appelle sur toi le malheur, à cause de la méchanceté de la maison d'Israël, de la maison de Juda, qui ont agi pour m'irriter en offrant de l'encens à Baal. Dieu finn donn nou enn nouvo leker e enn nouvo nom. Li finn raste nou. Li oule ki nou reisi bien dan nou lavi. Li oule ki nou fer sikse, mwa ek twa, e ki nou vinn kikenn dan nou lavi, la, lor later. Li kapav pirifie nou lavi. Swa se swar ou le les dife detrir ou, swa ou le les dife pirifie ou, li dan ou lame sa, mo frer. La pirification, li, kouma dir, enn miz o pwin, kouma dir, li tune up, oubien li realign nou. Mintnan, le problem a lepok de Zeremi, ki bann dimoun ti pe konsider plis relizion kom ase bon pou rezoud zot. Zot ti krwar ki relizion pou rezoud zot problem. Zot ena enn problem de ker. Pa relizion ki pou sov nou, pa relizion ki pou sov zot, kouma Labib dir, pa mwa ki pe dir. E le problem azordi, li parey. Larelizion pa pou sov nou, ki toultan mo dir, kristianite, li pa enn relizion, li enn relasion. E vwala, laparol pe vinn konfirme ki Die, li finn deza proklam so parol, li ena enn relasion ar nou. E set relasion, li oule gard nou, e li oule ki nou res fidel, onet ar li. Zot oule Bondie dan zot lavi, me osi zot oule kontigne avek zot aktivite relizie. Li pa marse sa. Alor, kan zot finn dezobeir Bondie, zot panse ki zot solision se vinn relizie. Non! Zot al ver enn lot bondie, zot al ador li, Die pe get sa bann pese la. Me le problem ankor, krwayan, kretien, ou pe al legliz, anmemtan ou pe al ver enn lot relizion. Li pa sanz nanye, ou pe zis kouver le vre problem. Ou finn met enn larou nef de enn lot konpagni dan ou loto. Be pa, li pa pou marse. Swa ou finn pran enn lot nimero larou, ou finn met dan ou loto, li pa pou marse. Seki ou bizin vreman se swar, seki enn mekanisien vinn realign ou larou ou loto. Li met o pwin, an angle dir, nou tune up. Li petet tan pou ou se swar, ou demann o met mekanisien, ki e Zezi Kris, enn realignman de ou leker se swar. Sa met mekanisien la, se zis Zezi Kris ki kapav fer li, kar il est le chemin, la vérité et la vie. Frer, ser, se swar, avan mo termine, mo le dir ou koumsa, ki nou sosiete li malad. Fer enn swa se swar. Get komie divors pe arive. Get komie bann zanfan pa pe ekout zot paran, pe dezobeir. Get problem dan lafami. Se enn problem de ker. Se enn problem de realignman. E se swar, Die pe koz ar nou atraver le liv de Zeremi, sapit 11, verse 1 a 17. Relir li, remedit lor la. Zot pou trouve ki Die, li pe dir nou se swar, realign zot. Die pe dir ou se swar, mo zanfan, mo kontan twa. Die pe dir twa, mo zanfan, vinn ver mwa. Die pe oule ki to res fidel. E kan twa, to pa pe kapav. Se pou sela Zezi, avan li ale, li dir, fode mo ale, ki mo pou donn zot enn pwisans, dan Akt sapit 1, verse 8, enn pwisans ki le Sintespri. Le Sintespri, frer e ser, finn donn twa e mwa pou asiste nou, pou gid nou, pou diriz nou dan sa bann problem la. Anou ouver nou leker se swar, dir, Segner, mo ena lorgey. Segner, mo lorgey pe anpes mwa vinn ver twa. Mo lorgey pe anpes mwa met an pratik to laparol. Mo lorgey pe anpes mwa viv sa lavi kretienn la. Segner, anou dir li fran, nou enn ipokrit, nou enn malonet. Dir le Segner. Enn fwa ki ou finn konfes sa, fini ar li. Segner, pardonn twa. Segner kontan twa. So lamour li inkondisionel. Li pa dimann twa koko, banann, labouzi, fler, li pa dimann twa nanye. Gratis kot to ete. Anou, Segner, anou frer e ser, se swar, nou priye ansam. Mo priye pou twa, frer, mo priye pou twa, ser. E nou priye osi pou lezotorite. Nou priye osi pou nou gouvernman, le Premie Minis. Nou bizin priye toulezour pou nou bann MLA, tou depite, ensi ke lopozision, tou bann personn. Anou priye, anou zwenn nou, Lil Moris, ansam. Nou priye ansam. Alelouya. Nou priye ansam. Papa, dan le nom de Zezi, mo priye, Segner, pou mo bann frer, ser ki finn ekout to parol se swar, Segner. Segner, nou finn fer enn swa, nou kone, Segner, ki nou pa bon, nou peser, Segner. Ki nou pa align avek twa, Segner, mon Die. E nou priye, Segner, nou le vinn ver twa, Segner. Nou demann twa pardon, Segner, ki nou finn fote, Segner, mon Die. Nou demann twa, Segner, mon Die, ki pardonn nou, Segner, bann ofans ki nou finn fer, Segner. Swa par nou parol, Segner, swa par nou aksion, Segner. Nou vinn ver twa, Segner. Mersi pou to pardon, Segner. Mersi pou ta gras, Segner. Mersi, Segner, pou to lamour inkondisionel, Segner. Nou le dir twa mersi, Segner. Wi, Segner, mo priye osi pou tout lafami, Segner, ki finn ekoute, Segner, pou bann zanfan, Segner, ki pa pe obeir, Segner, bann koup, Segner, ki ena bann konfli, Segner. Mo priye, Per, ki to lape, Segner, to lape res dan zot leker, Segner. Ki, Segner, mon Die, ki zot ena linite ar twa, Segner. E ki zot ena linite dan lekoup, dan lafami, ena linite, Segner. Mo priye, Segner, Segner, ki la, Segner, mon Die, to parol dir pou ena sikse. Si pena linite dan lafami, pa pou ena sikse. Nou priye, Segner, dan ton amour, dan ta gras, pardonn to bann zanfan, beni zot, Segner, mon Die, dan ta gras e ton amour. Mersi, Segner. Nou priye osi, Segner, pou nou Premie Minis, Segner, mon Die, so lafami, Segner, tout lafami, so zanfan, Segner, mon Die, pou tou bann minis, zot zanfan, Segner, mon Die, e bann depite, ainsi que lopozision, zot tou lafami, Segner. Nou priye, Segner, ki to donn sakenn de to sazes, to sazes divinn, Segner, pou kapav diriz nou, Segner. To enn Die, Segner, ki pourvwar a tou nou bezwin selon ta rises e ta glwar. Segner, mon Die, malgre sa sitiasion ki nou pe pase la, twa to Die, twa to Die, nou kone, Segner, to a la kontrol de tout la sitiasion e nou fer twa konfians. Nou ki to beni sakenn de, Segner, Papa. Nou priye osi, Segner, bann personn ki pe travay, Segner, dan frontline, Segner, mon Die. Nou bann medsin, Segner, bann staff medikal, Segner, ainsi que tou bann fonksioner ki pe travay, Segner, mem depi lakaz, Segner, mon Die. To kontigne beni zot, pourvwar zot bezwin, Segner. Nou priye osi, Segner, pou bann polisie, nou priye pou bann prison officer, Segner. Nou priye osi, Segner, pou bann deteni, Segner, mon Die. Bann deteni e zot fami, Segner, mon Die, ki, Segner, ki to lape regn, Segner, dan zot lavi, Segner. E nou priye osi se, Segner, ki pe ekout mwa, Segner, dan karantenn, Segner, Papa. Nou priye pou labenediksion e gerizon, e nou krwar dan lafwa, dan le nom de Jésus, to fini geri mintnan mem, e to pe al dan to lakaz dan kelke zour, dan le nom de Jésus. Nou dir twa mersi, Segner, nou tou dir Amen. Aleluya.